Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы 30 цыппӕрӕм хӕдзары цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ис, уый дызӕрдыггаг у. Сӕ хӕдзарыл сын рог дымгӕ куы ракӕна, уӕддӕр чи зоны мӕ ныккӕла. Фатерты къултӕ хъуына ӕмӕ уымӕлӕн нал фӕразынц, згъӕлынц, алырдыгӕйты дон кӕлы. Цӕрджытӕ дӕр уыцы тӕф ӕмӕ уавӕртӕн нал фӕразынц, се нӕниздзинад фӕцудыдта. Фӕлӕ цы фӕуой, хӕдзармӕ ӕркаст нӕй. Кӕд кӕлӕддзаг у, уӕддӕр ӕй ахӕмыл нӕ нымайынц. Фӕлӕ адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ уӕхӕдӕг бакӕсут. Дарчиты Олеся абоны хуызӕн хъуыды кӕны, йӕ хӕдзары сӕрмӕ сау мигътӕ куы рбангом сты, уыцы бон. Йе фсымӕр йӕхиуыл йӕ къух систа. Ӕрыгон нӕлгоймаг йӕ цардӕмбал ӕмӕ йӕ хъӕбулимӕ ам цардысты, фӕлӕ сын сӕ цард фехӕлдта. Хиуӕттӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй сӕ гыццыл чызгыл ӕдзух царӕй дон тагъд. Къултӕ хъуынайы бын фесты. Сылгоймаг йӕ цардӕй сфӕлмӕцыд ӕмӕ ӕд сывӕллон йӕ цӕгатмӕ ацыд. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм уавӕр сӕвзӕры хӕдзар ӕнӕцӕстдардӕй куы баззайы, уӕд. Фӕлӕ ацы дӕнцӕгмӕ кӕсгӕйӕ, уый зынтӕй уырны. Электрон тыхы телтӕ цӕхӕр кӕнынц, тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕй. Уӕдӕ дыл исты низ бахӕцдзӕн, уый гӕнӕн дӕр ис, йе та доны бын фӕуыдзынӕ. Хӕдзары цалдӕр адӕймаджы фӕрынчын сты тарнизӕй, астмӕйӕ ӕмӕ онкологийӕ. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн дӕр тӕрсынц. Детей здесь не оставлять? М-м, ни в коем случае. Элементарно хотя бы замыкают все. Боюсь. Ам кӕддӕр уыд куыстуат Граны ӕмдзӕрӕн. Завод куы сӕхгӕдтой, уӕд дзы скодтой бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзар рагӕй уыд ахӕм уавӕры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы никуы уыд ӕмӕ заууатмӕ ӕрцыд. Хъаст кодтой алыхуызон ведомствотӕм ӕмӕ организацитӕм, куырдтой сӕ, цӕмӕй сын сӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзар кӕлӕддзагыл банымайой, уый. Сӕрмагонд къамис хӕдзар уавӕрмӕ ӕркаст, фӕлӕ дзы хъӕндзинӕдтӕ не ссардта. Ӕнӕзонтиккӕй не рбахиздзынӕ мидӕмӕ, уже мӕнӕ къӕлидӕрттӕм рацӕугӕ къухнимӕ къалостӕ скӕнӕм. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нал и. Мӕн ын цы кӕнын кӕнынц нӕ хицауад, алкӕмӕ дӕр фыссӕм, дзурӕм. Уыдысты комисси дӕр ма загътой, ацы хӕдзары и цӕрӕн. Кӕцырдӕм дзы цӕрӕм, уый ма нын бацамонӕнт. Фарста алыг кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр бындурон цалцӕгӕн цӕрджытӕ цы фиддонтӕ фыстой ӕмӕ техникон лӕггӕдтӕн, уыдоны фӕрцы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фиддонтӕ фыстой куыд ӕмбӕлы, афтӕ, бирӕтӕ ныр дӕр ма фидынц. Фӕлӕ ницы. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай бындурон цалцӕгӕн нал фидынц. Администрацийы та скодтой сӕхи хатдзӕгтӕ. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ коммуналон лӕггӕдтӕн рагӕй ӕрӕгмӕ дӕр нӕ фидынц. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ 500 000 сомы хӕс дарынц. Закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕ фиддонтӕй, сӕхи фиддонтӕм гӕсгӕ хъуамӕ кӕсой сӕ ӕрмӕст сӕхи хӕдзӕрттӕм нӕ, фӕлӕ мӕнӕ общий коридортӕм, это места общего пользования кӕй хонӕм, йӕ уыдонмӕ дӕр хъуамӕ сӕхӕдӕг сӕхи фӕрӕзтӕм гӕсгӕ кӕсой. Стӕй мӕнӕ капитальный ремонт кӕй хонӕм, йӕ уый дӕр сӕхицӕй бирӕ аразгӕ у, уымӕн ӕмӕ фиддонтӕ сын нӕй. Планмӕ гӕсгӕ хӕдзары бындурон цалцӕгӕн куыстытӕ 2030 азы скӕндзысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ раздӕр дӕр уой, фӕлӕ уый тыххӕй цӕрджытӕ хъуамӕ ногӕй бындурон цалцӕгӕн фидын райдайой. Хъуамӕ суой 90%, нырма уал 10% йеддӕмӕ не сты. Фӕлӕ цӕрджытӕ хицауадыл нал ӕууӕндынц. Фӕнды ма сӕ ноджы иу экспертизӕ скӕнын. Фӕлӕ уал уӕдмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы 34-ӕм хӕдзары цӕрджыты уавӕр нӕ аивдзӕн. Зыхъуаты Жанна, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.